Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rusmita. Saya mahasiswi Universitas Terbuka Banjarmasin, Pokjardenau Panggang, akan membuat simulasi pembelajaran mengenal huruf pada kelompok A melalui media kartu huruf di RA Tunas Budi Tambalangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Berjumpa lagi dengan Ibu hari ini. Apa kabarnya? Baik, alhamdulillah. Sebelum kita memulai pembelajaran, kita baca doa sebelum belajar dulu ya. Yuk, angkat tangannya, tundukkan kepalanya, duduk yang rapi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Tema hari ini yaitu tanaman. Subtemanya buah-buahan. Nah, siapa yang bisa menyebutkan buah yang berwarna kuning? Ayo, siapa? Nah, di sini ada gambarnya. Ayo, Amin. Iya, buah nanas. Buah apa lagi? Buah pepaya. Iya, pintar. Zahra? Iya, buah pisang. Terus, ya, Mita, buah semangka. Terus, ya, Alia, buah mangga. Ya, Alia, pintar. Buah belimbing. Iya, Amin. Ya, tadi buah jeruk. Nah, jeruk pintar, hafal, jeruk dihafal. Nah, kegiatan selanjutnya yaitu mengelompokkan kartu huruf awal dari kata pisang. Nah, di sini ada gambar pisang. Pisang warna apa pisang pintar? Iya, kuning. Nah, pisang warna kuning. Di sini ada huruf-hurufnya. Huruf awalnya huruf apa? Ini huruf P, bentar, ini huruf P. Ya, P. Ada I, ada huruf S, ada huruf A, ada huruf N, dan ada huruf G. Nah, awal katanya huruf apa, Mita? Mita, iya huruf P, Mita. Nah, huruf P. Kalian nanti diminta ibu mengelompokkan kartu huruf yaitu huruf P. Nah, pian letakkan di kertas HPS warna kuning ini. Nah, ayo, seperti ini dulu ya. Nah, pian ambil huruf P. Ayo, ambil. Iya, Amin. Ya, Amin. Nah, tempel. Boleh sampai 8 kartu P. Iya. Kita ambil Mita. Iya, ini huruf P. Terus. Ya, nopal. Iya. Tempel lagi. Patah. Iya, tempel patah. Terus. Ya. Nah, pintar. Pian kelompokkan ya kartu hurufnya. Huruf P sampai 8 boleh. Nah, sudah sampai 8 kartu huruf. Tepuk tangan, semuanya sudah bisa. Nah, ini kartu huruf P yang kelompokkan tadi ya. Ya, tepuk tangan. Pintar semuanya. Nah, sebelum menutup, ibu tutup dulu dengan menyanyi. Kita sama-sama menyanyi ya. Nah, yuk tepuk tangan sambil. Pepaya, mangga, pisang, jambu dibawa dari pasar minggu. Di sana banyak penjualnya, di kota banyak pembelinya. Pepaya, jeruk, jambu, rambutan, durian, duku, dan lain-lainnya. Marilah, mari kawan-kawan semua membeli buah-buahan. Iya, tepuk tangan. Pintar. Nah, sebelum ibu menutup, kita simpulkan dulu ya. Tadi kita belajar mengenal dan menyebutkan buah warna kuning. Nah, ada gambarnya sudah ada tadi, ada nanas, pepaya, pisang, semangka, mangga, belimbing, dan jeruk. Kemudian mengelompokkan kartu huruf dari awal kata pisang. Nih, P. Nah, tadi ada yang bintang 2, ada. Belajar lagi di rumah ya. Nah, tepuk tangan semuanya. Tadi menyanyi buah-buahan. Ibu akhiri dengan baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.